Mrs. Somdet and King Sada Keomany of Des Moines, sponsored by Mrs. Hong Silalom, a president of Lao Women Friendship Association of Iowa. ສະບາຍດີ, ຂ້ານ້ອຍຊື່ ມິດ ແກ້ວມະນີ, ຂໍຂອບໃຈ. ຜູ້ເຂົ້າປະກວດ number 7 ນາງ ມາລິນີ ກຣີນ ອາຍຸ 15 ປີ ເປັນບຸດສາວຂອງທ່ານ ທາມັສ ເບເກີ ແລະ ຍານາງ ມະນີສຸກ ກຣີນ ອຸປະຖຳເຂົ້າປະກວດໂດຍ ຍານາງ ຫຼຽນ ໂລ ແລະ ເທຣຊີ ເຊີນ Reality One Group Impact. Contestant number 7, Malini Green, 15, a daughter of Mr. Thomas Baker and Mrs. Manisuk Green of Des Moines, sponsored by Mrs. Lian Lo and Tracy Chun, Reality One Group Impact. ສະບາຍດີ, ຂ້ານ້ອຍຊື່ Malani Green, ຂອບໃຈ. At this time, ladies and gentlemen, we want to welcome on stage again Miss Sangkhan Lao 2024, Skylar Sittipong. ສະກາຍເລີ ສິດທິພົງ ເປັນນາງງາມ ເປັນນາງສັງຂານປີ 2024. ມື້ນີ້ສະກາຍເລີໄດ້ເຮັດໜ້າທີ່ເຕັມ 1 ປີແລ້ວ ເປັນນາງສັງຂານ 2024. ມື້ນີ້ນາງສະກາຍເລີກໍຈະໄດ້ມາອຳລາຕໍ່ຕຳແໜ່ງຂອງ 2024 ເພື່ອຈະໄດ້ມອບມົງກຸດໃຫ້ແກ່ນາງສັງຂານຜູ້ຕໍ່ໄປເນາະ ຂ້ານ້ອຍ. Skylar Sittipong have served 1 year term for Miss Sangkhan Lao 2024. Today she will say goodbye. ສະບາຍດີ, ຂ້ານ້ອຍຊື່ Skylar Sittipong. I just want to say I'm grateful to be a part of this community, and I wish good luck to all these beautiful girls. ຂອບໃຈ. Skylar Sittipong have served her 1 year term. Today she will passing on the crown to the next Miss Sangkhan 2025. Ladies and gentlemen, we are almost there to see who is gonna be Miss Sangkhan 2025. And we welcome committee. Can you please bring the ticket come out for Miss Sangkhan to draw? ນາງສັງຂານທັງເຈັດນີ້ຈະໄດ້ເລືອກເອົາຕົນເອງເປັນນາງສັງຂານປີ 2025 ຊຶ່ງຈະຈົກເອົາ number in this four here is gonna be a blank. It's gonna be six blank ticket, and one of the seven will be Miss Sangkhan 2025. And who that will be? Can you please passing on? Malini, can you please bring the crown and the ສາຍສະພາຍ up? The Lao Women Committee, can you get it ready? ໂອເຄ ທຸກຄົນຢູ່ໃນນີ້ພ້ອມແລ້ວບໍ່ຂະນ້ອຍ? ພ້ອມທີ່ວ່າຊິຮູ້ວ່າຜູ້ໃດເປັນນາງສັງການປີ 2025 ນີ້. ໃນນາທີຕໍ່ໄປນີ້ຂະນ້ອຍ ນາງສັງການທັງເຈັດນີ້ຈະໄດ້ເປີດທິກເກັດຂອງເພິ່ນເນາະ. All Miss ສັງການ, seven Miss ສັງການ will open it together. We gonna count three, two, one. Open it. ຜູ້ເຂົ້າປະກວດນຳເບີ 2 ນາງວະນິດາ ແສນສຸກ ເປັນບຸດສາວຂອງທ່ານ ສຸດທະສອນ ແລະ ຍານາງ ຄຳປະສົງ ແສນສຸກ ອຸປະຖຳເຂົ້າປະກວດໂດຍຍານາງ ນົກໄຊ ສີນວນ ຂະນ້ອຍ. ໃນໂອກາດຕໍ່ໄປນີ້ ຂໍເຊີນຄະນະກຳມະການໄດ້ນຳເອົາມົງກຸດ ແລະ ສາຍສະພາຍຂຶ້ນມາຂະນ້ອຍ. ນາງສັງການ 2024 ກໍຈະໄດ້ສວມມົງກຸດໃຫ້ແກ່ Can you step up here?